Hérna, ok, höldum áfram með þetta. Ég var sem þetta, síðasta sem ég sagði þá, hann var það að nafn á fylki var í rauninni bara bendir sem bendir á fylki. Þannig að við getum alltaf að nota fylki eins og bendi eins og fylki. Og ef við förum núna í næsta dæmi, það sem að heitir væntalega kvikfylki 2, þá erum við kannski að gera einhverja svoleiðis sluti. Hér búið til bendin, þetta í rauninni sama dæmi og áðan. Hér búið til bendin P, tökum frá pláss fyrir 5 staka fylki, fáum bendi á fylki, þegar adressin á fylkinu, setjum það í P, svo förum við líkki eins og áðan sem við framkvæmum 5 sinnum, skrifum, sláum inn staka eitthvað, nema, áðan sagði ég stjarnan P, nú segi ég P, hotklofi I, nákvæmlega eins og við gerðum með fylkin áður, eða ekki? Og það bara, þetta gengur alveg upp, af því að það sem ég, eins og samanberð það sem ég var að segja, bendir á fylki, eða sem þetta nafn á fylki eru henni bara bendir sem bendir á fylkið. Þannig að ég get nota sem sagt doppulbendi sem bendir á fylki bara nákvæmlega eins og fylki sem við erum að gera hérna. Þannig að í staðan fyrir að segja stjarna P, þá segja ég bara P staknúmer I eins og við vorum vön að gera þetta. Og það hefur nákvæmlega sömu áhrif, eða ekki? Þannig að hér og síðan þegar við skrifum út að þá segi ég, ok, ég skrifa þá bara staknúmer I út. Þannig að hér erum við að gera í rauninni alveg sama hlutin á þann. Við erum bara að nota aðra málfræði, getum við sagt, til að segja sama hlutin. Annars vegar, hér erum við að segja fylkið P, staknúmer I, hins vegar vorum við að segja það sem bendirinn bendir á inn í fylkinu og það bara sami hluturinn. Þannig að Já, þetta virkar væntulega bara alveg eins og hitt. Það skrifar hún út það sem við vorum með í fylkinu. Þannig að nafn á fylki bara bendir sem bendir á fylkið. Þarnast þetta forrit skýringa meira eða einhverjar spurningar samt við þetta. Sem sagt, ég skilgreinir þetta sem bendi, doppulbendið, bendir, en ég get í rauninni bara nota þetta nákvæmlega eins og doppul fylki. Nú, kvikfylki 3, það var eitthvað sambærilegt ef maður rétt. Já, þetta sama, ég klúraði bara eitthvað bókaldum, þetta sama dæmið eða ekki? Jú, þetta sama dæmið. Hérna, ég setti hérna, ég reyndar gerðir á fyrir, ég myndi verið miklu lengur að fara yfir þessi dæmi, en ég var búin að setja hérna til fyrirlestra svona einhverjar glærur sem ég hef notað líka um benda. Þar í voru dæmi sem að kannski allt til að kíkja á líka, þannig ég ætla að fara núna hérna í það sem heitir fyrirlestra hér og hérna eitthvað, bendar, þrautur og fleira eitthvað pétið af skjál, ég lokna það og hérna í rauninni bara að segja nákvæmlega sam og ég búin að vera að segja áður þannig að ég ætla að fara hratt yfir þetta. Já, ég kannski alltilega staldra við þetta sem sagt, við erum oft búin að tala um það að sem karakter fylki eru ekki að vinna nákvæmlega eins og hérna önnur fylki og við sögðum að við getum sagt sé át píla píla og svo nafna einhver karakter fylki og þá skrifast bara allt það sem er út í fylkinu sem sagt hér segi ég, ok, ég ætla að búa til karakterbendi sem heitir P og seta hérna inn ABCDF. Þetta er raunin bara nákvæmlega eins og ég sagt, ég ætla að segja hérna búa til karakter fylki og seta inn ABCDF sem heitir P, svo segi ég sé át píla píla P, að þá sagði ég, ef við skrifum bara út nafn á bendi, þá fáum við adressuna sem í bendinum, en það á ekki við karakter fylki.
ef ég segi sé át píla píla og svo nafn á karate bendi eða þá nafn á karate fylki af því það sami hluturinn þá skrifast út eða ekki það sem í fylkinu fram að næsta bænari núlli þannig ef ég segi sé át og nafn á karate bendi þá skrifast það sem bendirinn bendir á og svo rekur hún sig áfram þangað hún finnur bænari núll þá hættur hún að skrifa út En aftur á móti ef ég segi sé át píla píla og nafna á einhverjum öðrum bendi, heldur karate bendi, þá kemur bara innihaldið í því sem bendirinn bendir, innihaldið í breytunni, þar að segja bara adressan sem í bendinum. Þannig að enn og aftur að það hérna ekki eins ef við segjum að sem þessi karate fylki að virka öðru sem önnur fylki. Þannig að hér ef ég segi sé át píla, Það sem P er nafn á karate fylki eða karate bendi, þá skrifa hann það sem í það sem bendir bendir á fram að næsta bannari núlli. Þannig að hér myndi skrifast út A, B, C, D, E, F. Nú, við sögum það að við getum reiknað með bendum og Hér hvað? S2 bendir eða ekki? Þessi hérna lína, þetta eins og að segja fyrst karstjarna S2, það sé fyrirlutin og svo segjum við S, svo kemur önnur lína sem S2 tekur gildið S1. Þetta við erum hérna að búa til bendin S2 og setja inn í hann það sem inn í S1-um, frumstillanum leið og búum hann til. Ok, og hérna þannig að S2 bendir bara sama stað og S1 sem þetta ABCDF. Ef ég segi hérna Já, sko oft hefur nú verið inna með þessa benda þá þurfum við svolítið að átta okkur á því hvernig plusvirkin virkar. Og hérna og ef ég segi plus sem sagt á Æ, ok, ég ætla að býða með það. Ok, hvað myndi skrifast út hér? Hvað þetta hérna? Þetta ekki bendir sem bendir einu staki aftar heldur en S2? S2 bendir á A, þannig að S2 plus 1 bendir þá á B. Þannig að ég myndi núna að segja sé át stjarna S2 plus 1, þá skrifast út B eða ekki. Innihaldið í því sem bendirinn bendir á. Þannig að skrifast hérna út B eða ekki. S2 plus 1 bendir á B og við ætlum að taka innihaldi í því sem S2 plus 1 bendir á. Aftur á móti ef ég myndi segja eitthvað svona, þetta er bendir, en þetta ekki innihaldi, hérna við bara skrifa innihaldi á bendi í raunni og þetta karate bendir, þá skrifa hann það sem bendirinn bendir á fram á næsta bænari núlli. Þessi S2 plus 1, hann bendir á B eða ekki, og þá skrifa hann B, C, D, E, F og svo kemur hann bænari núlli. Ok. Fatti, þetta logist eða einhver sem finnst ólogist? Það þetta nánari skýringar. Alltaf bænari núll fyrir aftan? Ef þú með karatu fylki þá alltaf bænari núll fyrir aftan, já. Eða þar segja ef við höfum búa til að rétta nátt. Hérna sjáum við eitthvað svona dæmi sem gæti verið hvað, hérna búið til fylkið S1 sem ABCDF og svo setjum við S2 bendir á sama stað á S1 eða ekki? Svo kemur, þetta kemur þetta trikk sem við vorum búin að nota stjarna S2 S2 bendir sem bendir inn í karate fylki stjarna S2 þá einhver eitt karater og hvað Ef að karakterin bænari 0 eða ekki, þá það túlka sem false, að því það eindum 0, ef það eitthvað annað en bænari 0, þá það túlka sem true. Þannig að það sem gert hérna í þessari vælíkju, það sem sagt aðtuga hvaða karakter þetta, ef það einhver annar karakterin bænari 0, þá fer hann inn í líkjuna eða ekki. Ok, svo þess að sé át S2, S2 karakter bendir, þannig að það skrifast á það sem bendirinn bendir á og fram að næsta bænari 0. Þegar við komum hérna fyrst, Þá bendir S2 á A eða ekki og það skrifast á A, B, C, D, E, F eins og hér
svo förum við inn og segir S2++, hvað gerir það? Það bætir einn við bendin, ekki? Þannig að bendurinn bendir núna á næsta stak á eftir, þar sé að B1. Svo fer hún hérna, binary 0 í því sem bendurinn bendir á? Nei, það B. Fer hún hérna, nú bendir bendurinn á B, hér, og svo skrifum fram á næsta binary 0. Þannig að það kemur þá BCDEF. Ekki rétt. Nú svo bara það, hann færir alltaf bendurinn með einn í rauninni, þá kemur það CDEF, svo DEF, EF og svo F. Svo þegar hann búin að benda á F, þá bendur hann binary 0 og þá kemur hérna false út úr þessu, þannig að þá fer hann ekki aftur inn. Hvað segir þetta dæmi? Ekki alveg, finnstu ykkur þetta logist? Hér. Þegar við erum að vinna með svona plusvirkjan og einhverja benda, þá verðum við alltaf svolítið að spá í hvað kemur út, hvernig virkar plusvirkjan. Ég ætla aðeins að hérna, það kemur örgulega mjög fljótt að því í þessum dæmum, ég ætla að fara aðeins í gegnum það. Sem sagt, segjum bara sem svo að við séum hérna með sem sagt, ef við segjum eitthvað int í tekur gildið 25 eða eitthvað eða 24 car b eða eitthvað tákn allir eitthvað frekar tekur gildið eitthvað b og ef við myndum núna að segja c out I plus 1 og náttúrulega pílur ok, hér virka plusvirkin og þá segir plusvirkin ok, hérna megin integer og hérna megin integer þá bara niðurstaðan integer þannig að það myndi væntanlega skrifast úr 25 aftur á móti ef ég myndi segja c out B plus 1 Nei, tákn alltaf ég segja Hvað skýðu þá? Þá ég hérna með karakterbreytu og integerbreytu Hvernig virka plusvirkin þá? Kemur ykkur tala, 99 Sem sagt Akkurat, B númer 98 í ASCII-töflunni. Þannig að ef ég hef hérna plusvirkjan, karakter öðrum megin og heiltölu hinum megin, þá tagbreytir hún karakternum í heiltölu og leggur svo saman heiltölu og heiltölu færi út heiltölu. Og þegar hún tagbreytir karakternum í heiltölu, þá kemur henni bara númer táks eða númer karaktersins í karaktersettinu. Þannig að í þessu tilfelli fyrst að koma út, hvað var það, 99? Þá veitum við það að B tákn númer 98 í karaktersettinu. En allavega ef ég verð með plusvirkjan þannig að ég að leggja saman hérna karakter og heiltölu, þá fæ ég út heiltölu eða ekki. Vorum að sjá þarna. Ef ég segi hérna kar eitthvað stjarna t Sama sem eitthvað A, B, C, D svona C out eitthvað T þá áttu að koma end neð þá áttu að koma hérna hvað það sé, A, B, C, D prófum þetta Núna kemur að bjössið D.O. 99, sem sagt, ef ég skrif út það sem í karakter bendi, þá eins og við varum að tala þá tekur hún innihaldi í því sem bendurinn bendir á og fer fram að næsta binary 0. Þetta bara eins og búa til fylki sem heitir T, sem og það kemur binary 0 eftir, þannig sem kemur að bjössið D. Ef ég myndi segja C.O.T. T plus 1, þá að spurningin, hvernig plusvirkin virkar
Hér eru núna með karate bendi öðrum megin eða ekki og tölu hinum megin. Og ef við leggjum saman karate bendi og tölu, þá fáum við aftur bendi. Nema við erum bara búin að breyta gild eða sem þann bendir einu staki aftar. Þannig að hér skrifast þá út sem sagt BCD. Af því að þegar við leggjum saman bendi og tölu, þá fáum við raunin tilbaka bendi sem bendi bara aðeins aftar, einu staki aftar í þessu tilfelli af því að þannig að þegar við leggjum saman bendi og tölu, þá fáum við bendi tilbaka. Við það ekki. Þannig að það svolítið í þessum dæmum þar sem menn að rugla fram og tilbaka og við erum að leggja saman með bendum og einhverju, þá þurfum við alltaf að átta okkur á þegar við erum með plúsvirkjan. Er þetta bendir, er þetta karakter þessuna, eða er þetta bara tala? Og það nýðist að vera mismunandi eftir hvað það er sem við fáum inn. Hvað mikið eftir tím? Ég alveg kortar eftir? Nei. Munið þið það? Það nóg eftir. Ok, höldum áfram hérna með þessa glæru sem ég var að vísa hérna í. Ok, þannig að hér segi ég sé át stjarna P og hér ég þá bara að ég ætla skrifa út það sem innihaldi í því sem bendirinn bendir á og P bendir á samastað á fylki og þetta dobbul sem sagt þannig að stjarna P það bendir hingað eða ekki og hér myndi bara skrifast út 1,1 hér erum með hvað bendi og tölu það kemur þá bendir út úr því eða ekki með það sem hún er að segja á þann þannig að hér erum við að fá bendi sem bendir einu staki aftar sem þetta stak nummer 1 í raunni og við ætlum að taka innihaldi í því sem bendirinn bendir á sem þá stak nummer 1 eða 2,2 þannig að þá skrifast hérna 2,2 Hérna erum við að taka, hérna fáum við bendi sem bendur tveimur stökum aftar, þar segja 3,3 og þá skrifast þú 3,3. Við hefðum alveg eins, eða ekki, geta að skrifa hérna bara P0 eins og stjarna P. P stak númer 0, það hefði stíla alveg sömu niðurstöðu, eða ekki. Hér hefur geta gert P stak númer 1, það hefði stíla sömu niðurstöðu eins og að segja P, bendin P plus 1 þannig að þetta bara eins og ég var að tala um á þetta bara tvær, getum við sagt, málfræðir eða tvær málfræðilega leiðir til að segja sama hlutin Eru við sátt við þetta? Einhverjum spurningar? Þannig að almennt getum við þá sagt að ef P er bendir eða fylgja einhver tagi Þá eru tvær leiðir til að skrifa staknúmerið, annars vegar staknúmer n, annars vegar p og svo í rauninni staknúmer n, eða p og svo bendin p og svo bendum við n stökum aftar, eða ekki? Það nákvæmlega sama leiðin. Hvort sem að við höfum skilgreint p sem fylki eða bendir, af því það sami hluturinn, fylkir og bendir, nafn á fylki bendir sem bendir fremst í fylki. Þannig að Hvort sem við höfum skilgreint sem bendi eða fylki, þá getum við gert þetta alltaf á þessa tvo vegu. Og hér kemur svona einhverjar spurningar. Hérna erum við að reyna á það sem við vorum að gera. Og kannski fyrsta sem við vorum að taka eftir, að þetta karakter fylki. Og það var einhver sérstakur reglur það eða ekki, ef við séum nafna karate bendi, þá skrifa það sem bendirinn bendir á fram að næsta bænæra núli. Ef við myndum skrifa innihaldi í því sem bendirinn bendir á, þá var það bara einn stafur. Hvað segir, hvað myndir skrifast út hér? ABCDEF, sammála því, allir sáttu við það eða? Hér. Já, hvað myndi plus plus S stíla? Hvað er það? Er það integer eða bendir eða karakter eða plus plus S? S bendir og þegar við segjum einhver bendir plus einhver tala þá fáum við hvað? Bendi eða ekki? Þannig að plus plus S rauninni bendir sem bendir einu staki aftar það er því það í rauninni það ekki, þegar við erum búin að segja þetta þá bendir S á B
S benti á A áður, það benti þá núna á B. Og svo ætlum við að segja, svo skrifum út innihaldi í því sem að þessi bendir bend, eða sem ekki innihaldi, við skrifum út bendin sem bendir ákveðan stað og þetta karatabendir, þá fyrir hún að skrifa það sem þar og fram að næsta bænir nulli. Það myndi skrifast út þegar ekki B, C, D, E, F. Já, ef ég myndi setja plus plus fyrir aftanessið, hvað þá skrifast út? Já, A, B, C, D. Þá hefum skrifað A, B, C, D, byrja því að skrifa út, síðan fært bendin og láta hann benda einu stakki aftar. Ok, þetta, þetta raunin alveg þess að sama, það stiftir yngur máli þó sem svíi sé. Því bara bæta einn með bendin, þannig að nú skrifast út CTF. En hér, A segir einhver, og teitur en ekki alveg rétt. Hvert bendir bendirinn S? Hann farin að benda á C, það ekki við breyttum því á hann. Við erum tvisvar búin að benda hvert hann bendir, þannig að bendirinn S bendir á C og þá skrifast bara út C eða ekki. Að því að bendirinn bendir á C. En þess að því að stjarna S, hvað þau þegar að stjarna, þá bara það innihaldi í því sem bendirinn bendir á. Það bara eitt stakk, það bara C, ekki C, D, F. Þegar ég segi hérna plus plus s, þegar ég segi plus plus s, þá ég að breyta því hvert bendirinn bendir. Nei, það skiptir einu engum, að spurt að því að sé át hvort að, það skiptir engum máli hvort það stendur sé át, þarna, plus plus virkin, tekur það sem í breytinu og bætir einu við. Þannig að, og svo bara virkar sé át á eftir, að því að plus plus fyrir framan. Hvað myndi, þetta svolítið gildir þessu, hvað aldrei myndi skrifast hér? Hvaða tilögur eru? D? Ég ekki sáttur það. Hvað vorum við að dæmi sem vorum að taka út á þann? Þá sögðum við, hvað stjarna S? Er það integer eða karakter eða bendir? Stjarna S? Nei, það ekki bendir, það er það sem bendirinn bendir á, það ekki, sem karakter. Þannig að þetta bara karakterin C, eða ekki, plus 1. Og þessum við meðleggjum saman karakter og integer, þá tagabreytum karakterinum integer. Leggjur það svo saman og fáum þetta integer. Þannig að það myndi skrifast bara út einhver integer hérna. Það að segja táknið fyrir ofan sé. Númer, þetta ekki 98 sem díði eitthvað þingilegt. Hér, já hvað erum við að skrifa? Þetta bendir eða ekki, S plus 1. Stjarna S plus 1 er þá það sem bendirinn bendir á. Og það væntanlega D eða ekki. S bendir á C og S plus 1 bendir á D. En að því að við erum að tala S plus 1, það breytir ekki gildinu á S, eða það. Plus plus virkin breytir gildinu á S. S plus 1 skila bara tilbaka gildinu en breytir S-inu ekki neitt. Þannig að S bendir áfram, bendir ekki á C, þannig að það bendir áfram á C. Og ef S bendir á C, þá skrifast hérna út að það ekki C, D, E, F. Ef við gá hvort að við höfum haft, séum að segja rétt. Ég ætla að færa þetta inn. Æ, það voru að hafa það. Það var ég held að. Gerði það ekki? Nei. Ok. Sem sagt. Hér.
A, B, C, D, E, F, eins og við byggust við. Plus, plus, S, þá bendir hann aftar, gjum B, C, D, E, F. Og aftur plus, plus, S, þá gjum C, D, E, F. Og S bendir þá C núna. Stjarna S, það er þá C, því að það bendir á... Síðan kemur 68, það er þá er væntanlega stóra C karakter nummer 67. Þannig að kemur 68. Stjarna S plus 1, S bendir á C, þannig að S plus 1 bendir á D. Þannig að það kemur þá D. Og svo S bendir áfram á C, þannig kemur C, D, F. Sáttu við þetta? Hérna kemur önnur þraut. Mér finnst þessi svolítið góð að þetta þvinga mann til að spá í hvað tagið er. Hér er eitthvað fall F. Við munum það að við gátum verið með mörg föll með sama nafni. Svo ferði eftir því hvað er sent inn í fallið, hvað fall ræsist upp. Þannig að hér erum við eitthvað þrjú föll sem öll heita F. Og fyrsta fallið tekur inn hvað karakter bendi. Og það skrifar úr textan kar stjarna. Og svo í rauninni bara karakter bendin, þetta myndi skrifast eða ekki sem sagt, það sem bendirinn bendir á og fram á næsta bænari núli eða ekki, það heitir karakter bendir. Næsta falla heitir líka F og nema það tekur bara við einum karakter, ekki karakter bendi og það skrifa bara kar og þá viðkomandi karakter, það kemur þá einn karakter eða ekki. Þriðja falla heitir F og ef það integer, sem það fær inn, þá skrifar það bara ynt og svo hvað í integernum. Og svo hérna eitthvað F2 sem búið til og allt og sumt sem það hérna greinlega hefur verið að þrýsta hérna reyna að gera sem mest í einni línu til að sjá sem að það fer hérna í forleikjuna, skrifar út hvað þetta er karatufylgi sem við fáum inn, en það skrifar bara út sem að það tagbreytir karatunum í integer, skrifar þá í rauninni hvað tala stendur á baku viðkomandi karakter og hvað hérna endar og bíl á milli, svo skrifar það út bara endell til að fara í nýja línu. Ok, svo kemur meinfallið, það er búið til eitthvað fylki sem heitir texti, sem heitir ABCDF, svo segir F2 texti og það er 97, 98, 99 og svo framvegis. Það, í rauninni er það, ef ég maður rétt í þessu dæmi, þetta er bara að segja okkur það að við munum ekki karaktertöfluna, sem er kannski erlitt, að A er þá táknum með 97, B er táknum með 98 og svo framvegis og svo er spurt hvað skrifast út þegar ég segi F texti og þá þurfum við alltaf að hugsa hvaða fall ræsist upp og hérna og fallið sem ræsist upp það fer eftir því hvaða er sem er að fara hérna inn og það er bara sagt, ef við erum með þetta hérna munum það stendur hérna kar texti svona spáum þá í hérna hvaða tag hérna er þetta sem við erum að senda inn það var eitthvað þrennt sem við gátum að velja um það var karakter bendir, karakter eða integer já, þetta er nafn á fylki sem er bara bendir sem bendir á fylki þannig að hér eru að senda inn bendi eða ekki þannig að þá myndi ræsast upp fallið hérna, sem tekur við karakter bendi það myndi þá skrifa eða ekki kar stjarna tvípunktur og svo myndi hún skrifa út hvað allt fylgið eða ekki þannig að hér kemur þá vantarlega eða ekki kar stjarna tvípunktur ABCDF þegar við gerum svona hvaða tag eru við að senda inn hérna karakter, karakter bendi eða integer hvað segir það karakter já þetta er stak númer 0 í þessu sem er karakter, það er A eða ekki þannig að hér myndi þá bara koma kar og svo A væntalega hvað erum við að senda inn hérna karakter, karakter bendi eða integer integer segir snögg, alveg hár rétt sett texti 0 er karakter og ef við tökum karakter plus integer þá fáum við integer. Þannig að hér erum við að senda inn integer
Og það myndi þá koma út hvað A, hvað svo, A táknúmer 97, þannig ekki væntanlega 98 hérna. Int og 98. Þetta, hvað það? Garður bendir. Bendir segir einhver, jú, það rétt. Hérna erum við með bendi plus integer sem skila bendi, eða ekki? Þannig þetta bendir, þannig að það skrifast kar stjarna og bendirinn bendir væntanlega á B, eða ekki? Þannig að gefum B, C, D, E, F. Þetta, hvað þetta? Karate bendir eða indikar? Indikar segja einhverjur. Allir sammála því? Þetta indikar, segja að stjarnateksti hérna alveg sama á teksti 0, eða ekki? Þannig að þetta rauninni, þetta hérna nákvæmlega sama á þetta hér eða ekki, sem indikar. Hvað þetta? Þetta bendir, og hvað þá stjarna bendir? Það karakter eða ekki. Þannig að við erum að senda inn hann karakter. Og þá þetta búið. Hvað segið, ég að skjóta við markið? Setjum minn, já, ok. Svo hérna kemur eitthvað, svo við myndum nú bæta við þetta dæmi, kar stjarna p sama sem texti. Hvað, við erum að búa til bendi, kar til bendi, sem bendir á fylkið. Og fylki eins og karate bendir og karate, þannig að þetta raunir bara alveg það sama, eða ekki? Við gott að nota karate bendi eins og fylki eins og bendi. Þannig að þetta raunir bara sama dæmið eins og við erum með hérna á undan. Svo komum einhverja flækjur hérna. Hérna, ef við segja þetta gott, leika ykkur að melta þessi dæmi ef við viljið. Ef við viljið, ef við, mér sýnist fólk að svolítið búin að fá nóga þessu. Eða hvað? Hvað segirðu? Ruglingslegt að stundum á íslensku stundum á ensku. En hvenær hef ég haft á ensku? Ég hef búin að vera alltaf að forrita bara einhver dæmi. Já, mér að glæruna sé á ensku einhver tíma. Já. Já. Þannig að þú vilja hafa þetta á ensku. Herru, takk í dag.